Phaikuni achiklo niphai 15 lapen 16 arni pardun ron pen police asaikhi atum pen keton kelang asai kedeng pon ahut ongdung raki ahormu kenep ponlong. Bangso along bangphli abangphu atum aphan nep ingnang ponlo. Lasonsi niphai 15 arni, arni kangsam apor malom Lahorijan Patrol Post along naka checking ketonbom ahut ihum Swift Dzire a-car registration number AS01FN 5844 along pen sabun ahom along kethap pon hom 28 drugs mate heroin kenep ponlong. Labangso along keponvek abangphu lake Habibur Rehman, Mangaldai asor lapen Zeherul Ali, Hajo, Guwahati asor pusi pangthek ponlo lapen nep ingnang ponlo. Drugs alin lake kadokave pen gram 334 an doji lapen hithi along ador lake lakh 70 an doji pusi raikom saikhi atum pen nangpachini pon. Puthot Phaikuni achiklo niphai 16 arni, arni kangsam apor malom keton kelang kepangching ahut Manipur anat pen kevangbom Tata Winger agari registration number AS01KC 9014 along pen gari anghap along kepatujoi heroin a-drugs hom 130 an long ponlo. Labangso along police arideng kachingnang atum lake Muhammad Ilyas Khan, arta ningkan 90 lapen Muhammad Siraj Uddin, Manipur asor pusi police atum pen nangpachinidun. Drugs alin kadokave pangrumpet pen ilin ra gram 652 an doji. Lapen hithi along ador kuti 15 adung arai an doji puta police atum pen nangpachinidunthu. Dillai Police Station along OC Nitul Kumar Saikia, Bokajan SDPO Rustam Raj Brahma, Additional SP Headquarter lapen CRPF C20 abitung atum chelangpet pensi bangso asai cheparideng ponlo. নাকা চেকিঙত আমি এখন গাড়ী চাৰ্চৰ কাৰণে ৰখাইছিলোঁ আৰু সেই গাড়ীখন ডিটেইল যেতিয়া চাৰ্চ কৰিলোঁ, সেই গাড়ীখনত আমি প্ৰায় 1 কেজি 652 গ্ৰাম সন্দেহজনক হিৰইন 130টা চাবোন পেকেটত বান্ধি অনা আমি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। আৰু সেই গাড়ীখনৰ নাম্বাৰ হৈছে AS01KC 9014, winger গাড়ী। গাড়ীখনত আৰু বেলেগ কোনো পেচেঞ্জাৰ নাছিলে, অকল এজন চালক আছিলে আৰু হেণ্ডিমেন আছিলে। সেই দুজন মানুহেই এই, আমাৰ প্ৰাৰম্ভিক তদন্তত আমি গম পাইছোঁ যে এই দুজন মানুহে এইখিনি এখন চুবুৰীয়া ৰাজ্যৰ পৰা গুৱাহাটী অভিমুখে লৈ গৈ আছিলে। কেইজনক আটক কৰিছে, ছাৰ? আমি এতিয়া ইতিমধ্যে দুজনক আটক কৰিছোঁ। দুজনৰ নাম, এজনৰ নাম মহম্মদ ইলিয়াছ আলী আৰু এজনৰ নাম মহম্মদ চিৰাজুদ্দিন। দুয়োজনে আমাৰ এখন চুবুৰীয়া ৰাজ্য মণিপুৰৰ বাসিন্দা আৰু গাড়ীখন এতিয়া তেওঁলোকৰ দিয়া ষ্টেটমেণ্টৰ মতে প্ৰথমে মণিপুৰৰ পৰাই আহি আছিলে বুলি কৈছে। জব্দকৃত ড্ৰাগছখিনিৰ বজাৰ মূল্য, ছাৰ? বজাৰ মূল্যটো এতিয়া সঠিকভাৱে কোৱা দিগদাৰ হ'ব, তথাপিও আমাৰ এতিয়া এক্সপাৰ্টক সুধি পেলাই আমি মূল্যটো ক'ব পাৰিম। মূল্য হিচাপে প্ৰায় 10-15 কোটি টকা মূল্যৰ এইখিনি ড্ৰাগছ হ'ব। ছাৰ, ড্ৰাগছখিনি ক'ৰ পৰা ক'লৈ লৈ গৈছিলে? ড্ৰাগছখিনি এতিয়া আমি আৰম্ভণিতে যিখিনি আমি ঠাইতে সোধ-পোছ কৰিছোঁ, সেই সোধ-পোছ কৰোঁতে তেওঁলোকে মণিপুৰৰ পৰা লৈ অহা বুলি কৈছে আৰু গুৱাহাটী অভিমুখে গৈ আছিলে। Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.